بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Хастам бу-кх АллахӀана вай хӀокху мархий бетте даьхна волу. Иштта АллахӀана хастам бу-кх вай хӀокху мархий батта чуьра тӀаьхьара 10 ден чу даьхна волу. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай оцу Лайлатул-Къадр буьйсанга а дохийла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу буьйсанна я ма-еза Ӏамал ян а, АллахӀе дан ма-деза доӀа дан а тавфикъ лойла вайна. ТӀаккха вай мархий бутт хӀора шара АллахӀ къинхетамца вай мархий батте девлча, вайна ма-хаъара бусулбачу нехан иза доккха самукъа ду иза, боккха кхаъ хуьлу иза бусулба нахана. ТӀаккха даиман хӀора шарахь хуьлуш ала мегар ду-кх, хуьлуш дерг хӀун ду аьлча, нахана юкъахь цхьаберш оцу мархий батта самукъадевлла болчу хенахь, оцу тӀедогӀуш долу оцу и праздник ду-кх вай, Ӏийдан де, Ӏийдул-Фитр, оцу денца а марха дастаран де ду-кх иза. Цуьнца самукъадаьлла хуьлу гуттара а, тӀаккха ша верг кечам беш хуьлу, яа хӀумаш кечъярца, тӀаккха берашна екъа хӀумаш, марзо эцарца. Оцу юккъахь хийлаза муьлххачу нахана юккъахь хуьлуш дерг ду иза. АллахӀах ца кхоьруш болу нах хуьлу хийлаза, шайн и Дала, масалана, ца магийначу агӀора, Дала ца магийначу агӀора нахана хало ян гӀерташ, нахана гатто ян гӀерташ. Иза хӀун ду аьлча, уггар хьалха мехаш тӀебеттар. Юхкуш йолу, юуш йолу, марзонна мехаш тӀедеттар. Къаьсттина и марха доста де тӀеда герга деача, гуттар а чӀогӀа и мехаш хьаладоху. Ткъа ша дерг а хуьлучу хенахь муха хуьлуш ду? Цхьа шен, ша, масалана, рынок ду-кх вай, нахана юкъахь лелаш долу рынокехь мехаш хьаладаьлла а ца хуьлу иза, делахь а къаьсттина бусулба наха оцу денахь къаьсттина чӀогӀа цара шайгахь мел йолу капек дӀахоьций хууш, мелла а чӀогӀа цара оцу денна кечам бой хууш, и мехаш хьаладетта. Ткъа цу хьокъехь ислам дино хӀун боху аьлча, цхьана дийнахь Делан Элча волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь базарахь мехаш хьаладевлла хилла-кх. Иза уггар хьалха а кхунах вайна лууш дерг хӀун ду? Мехаш хьаладовлуш хуьлу, мехаш охьадуьйлуш хуьлу. Иза цхьа шеко яц, иза АллахӀан къадар ю иза. АллахӀан къадар царна хуьлуш ду иза. ТӀаккха хӀокху хьадисангахь Анас дийцина хьадис ду, Анас, иштта Абу ХӀурайрас дийцина хьадисашкахь, Маккахь, Мадинатехь цхьана дийнахь цхьа юкъ еана-кх, мехаш гуттар а чӀогӀа хьаладевлла. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг цунна тӀе а веана, цо элира: «Я РасулаллахӀ, саӀӀир», – аьлла. «ХӀай Делан Элча, цхьаъ хийцалур боцуш болу мах дӀахӀоттабехьа, юхкуш йолу хӀуманаш юй, царна мехаш хийцалур доцучу цхьа билггал мах дӀахӀоттабехьа», – элира цо. Цо аьллачу хенахь Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «إن الله هو المسعر القابض الباسط الرزاق». Баккъал АллахӀ ву мах хӀоттош верг. АллахӀ ву тӀаккха шен лаьарг хьаоьцуш верг, иштта АллахӀа рицкъ луш верг АллахӀ ву, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإني لأرجو أن ألقى ربي وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال», аьлла. Делахь суна, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ас гуттар а чӀогӀа сатуьйсу-кх, со сайн Далла дуьхьал ваха, тӀаккха шух цхьаммо а соьгара цхьана зулам хуьлуш долу хӀума дуй, иза соьга де бохуш доцуша, цӀий Ӏанадар хуьлийла иза, я даьхнин царна доьзна дерг хуьлийла иза аьлла. Иштта кхечу риваятангахь ма-дарра, ва Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга аьллачу хенахь, оцу юхкуш йолу хӀуманна мах, цхьа мах билггал бан, цхьа мах дӀахӀоттабехьа аьллачу хенахь, цхьаболу сахьабаш цунна тӀе а баьхкина, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «بل الله يخفض ويرفع», муххале АллахӀ ву муьлххачу хӀуманна мах охьабоккхуш, муьлххачу хӀуманна мах хьалабоккхуш верг а. «وإني لأرجو أن ألقى الله وليس لأحد عندي مظلمة». Суна тӀех чӀогӀа лаьа-кх, ас АллахӀ, ас сатуьйсу-кх со сайн Далла дуьхьал ваха, со цхьаннена а зулам дина а воцуш аьлла. Со цхьанна а зулам дина а воцуш аьлла. ХӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду уггар хьалха? Масала, нехан базаршкахь юхкуш йолу хӀуманна мехаш хьаладовлар, охьадийлар, иза Ӏеламнаха ма-аллара, иза АллахӀан къадарца хуьлуш ду иза, цхьа шеко йоцуш. Уггар хьалха иза ду иза. АллахӀан къадарца хуьлуш ду иза, мах хьалабалар я охьабалар а. ТӀаккха иштта Мадинатехь хилла долу хьал муха дара, Ӏеламнаха билгалдо, иза дацара хьуна цхьа наха искусственно хьаладаьхна мехаш дацара уьш. Ай, АллахӀ къадарца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь билгал ма-дарра, АллахӀ къадарца хилла дерг дара иза. АллахӀ къадарца и мехаш хьаладовлар хилла цу заман чохь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и хьал дуй хууш, ай, цхьаболчу наха цара искусственно дина доций хууш, цундела аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ ву муьлххачу хӀуман мах охьабоккхуш, муьлххачу хӀуман мах хьалабоккхуш а. АллахӀ ву массо а хӀумангахь рицкъ луш верг аьлла. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела шена цхьаннена зулам дан ца лаьа аьлла цо. ХӀунда аьлча, масалан, йохк-эцар лелош болу наха, нагахь санна, цхьа общий рынок ду-кх вай, масалан, и товар чудохьуш йолу меттиг хуьлийла иза, цигахь цхьа мехаш хьаладовлар бахьана долуш, я кхидолу бахьанаш хилла шу цигахь, ай, АллахӀ къадарца и мехаш хьаладевлла хиллехь, я, масалан, цхьана рынкехь цхьа билггал товар кӀеззиг делла хуьлу-кх иза. И кӀеззиг делла далахь, цуьнан мах хьалаболу. Иза адамо шен лаамца деш хӀума ца хуьлу иштта чохь, я йохк-эцар лелош волчо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дуй хууш, шайна оцу йохк-эцар лелош болчу нахана зулам дан ца лаьа аьлла цо. Шайна царна зулам дан ца лаьа аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цундела цунах вайна цул тӀаьхьа билгал долу, ша и мехаш хьаладалар я охьадовлар дуй, иза нагахь санна цхьамма шен лаамца я искусственно дина доцуш, иза оцу кепара и хьал цигахь далахь, эцу меттехь бакъо яц цхьанний эцу нахана, йохк-эцар лелош болу нахана, царна цхьа мехаш обязывать дан царна, хӀара мах бен кхин еза юхкур яц аьлла, я хӀокхул кхин йорах юхкур яц аьлла. Я иштта Ӏумар ибн аль-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цунна цхьана дийнахь базарахь, иза халифа волчарна ду-кх иза, Хьатиб ибн БалтаӀа хурманаш юхкуш гина-кх цунна иза. ЧӀогӀа лахара мехаца юхкуш хилла цо, гуттар мах охьа а баьккхина юхкуш хилла цо иза. ТӀаккха Ӏумара аьлла цуьнга, я и мах базарахь ма болчу кепара бе хьайн мах, базарахь дукха хьолехь наха лелош болу мах лелабе, я хӀокху базара дӀа а гӀой, хьайн чу а гӀой, хьайн чохь хьайна ма лаьа йохка аьлла цо цуьнга. Хьо нагахь санна лахара мехаца йохка, тӀех чӀогӀа лахара мехаца йохка лаьаш валахь, хьайн чу а гӀой, тӀаккха хьайн лаахь лахара мехаца йохка мегар ду хьуна аьлла цуьнга Ӏумара. Ай цо хӀунда аьлла хилла цуьнга Ӏумара, радияллаху Ӏанху? Цхьаболчу наха хӀун леладо? Мехаш лахара охьа а дохуш, гуттар а охьа а дохуш, кхиболчеран нахана юкъахь Ӏадатангахь лелаш долу мехаш дохош, оцу кепара цхьаболу йохк-эцар лелочарна зулам деш берш хуьлу. Цундела Ӏумара цунна ца магийна-кх эцу меттехь. Делахь цул тӀаьхьа, хӀокху меттехь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилларг дага а деана, Ӏумара аьлла-кх цуьнга, ша хьуна и тӀедуьллуш, хьуна ваджиб, хьуна приказ луш, омар деш, аьлла дацара хьуна ша иза, делахь хьуна хьехаман аьлла дара ша аьлла Ӏумара юха. Хьайн лаахь йохка йиш йолуш ву хьо, делахь ца йохкар гӀолехь ду хьуна аьлла, кхечеран мехаш доха а деш аьлла. ХӀокхо гойтург хӀун ду вайна? И мехаш дохадар дуй базарахь, нахана юкъахь лелаш долу. Иза дика ца хилар иза. Бусулба нахана юкъахь иза дика хӀума ца хилар иза. Муххале наха вовшах зулам дар хуьлу цигахь. Амма бакъду, Ӏеламнаха боху, нагахь санна и мехаш хьаладахар, иза искусственно лелош хӀума иза далахь, тӀаккха иза тӀехӀоьттина волчунна, масалан, амирана я оцу меттехь волуш волу паччахьана, цунна бакъо ю цаьрга и мехаш нисдайта. Шен ма-дарра нисдайта. Цхьаболу Ӏеламнаха, масалан, имам ШафиӀигара деана гу ду, цо цхьанний агӀор мегар дац аьлла имам ШафиӀис. Ай нахига хьайн мехаш охьадаха бохуш, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь гайтинарг хӀун дара, иза АллахӀан къадар хилар. Цхьамма искусственно даьккхинехь, ца даьккхинехь, и мехаш хьаладахар, иза АллахӀан къадар хилар, АллахӀан лаамца хилла дерг иза хиларна. ТӀаккха хӀокху оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун дара Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах кхин чӀогӀа АллахӀана тӀе болх биллар хила безаш хилар цаьргахь. АллахӀана тӀе болх биллар чӀогӀа хила дезаш хилар. Иза АллахӀигара дуй хууш. Дика дерг хуьлийла иза, я вон дерг хуьлийла иза, иза АллахӀигара дуй хууш. «Ан туъмина би къадари хайрихи ва шаррихи», аьлла-кх вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ийман дуьйцучу хенахь, оцу ийманах ду, ахь ийман диллар дика а, вон а АллахӀигара хуьлуш хилар, АллахӀан къадарца а, АллахӀан хьикматца а. Цундела, делахь а Ӏеламнаха дукхах болчара нийсо дерг хӀун ду боху цигахь. ХӀокху меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисангахь вайна иза билгал дина делахь а, ша и мехаш дӀахӀиттадайтар, ша шайна и ца дезара. Вай Элчано, Ӏеламнаха боху, иза дацара хьуна, иза муьлххачу хьолехь хуьлуш хӀума ду иза аьлла. Ай хӀокху меттехь вай Элча волу заман чохь иза хилларг хӀун дара, къаьсттина, иза цхьаммо вай хьалхо ма-аллара искусственно дина доцуш, цхьацца бахьанашца и мехаш хьаладалар хилар бахьана долуш. Амма нагахь санна цхьамма нахана зулам деш, вай кхул хьалха ма-аллара, искусственно и мехаш цара хьалауьйуш делахь, Эцу меттахьа, бусулба нахана юкъахь лелаш дерг хӀун ду? Бусулба нахана юкъахь шарӀангахь лелаш волу правила хӀун ю? Иза, нехан хьал тодара хьалхадоккхуш ду. Адамана хьал, нехан хьолаш дуй уьш, дохош хӀума далахь царна юкъахь лелаша, и хӀума сацо дезаш ду, и хӀума тӀаккха дӀадоккхуш ду. Цундела вайна девзаш долу хӀуманна царна дерг хӀун ду? Къаьсттина мархин баттахьа я марха даста тӀедогӀучу хенахьа хьаладоху и мехаш. Масалан, до кхечу махкахь, я, масалан, хуьлийла иза Россияра хьадохьуш товараш хуьлу оптом. Цигахь и мехаш хийцалуш ца хуьлу. Амма чудохьуш долу товар чохь мехаш хьаладохуш хуьлу. Эцу меттахьа нахана мегаш дац и мехаш хьаладаха, тӀаккха цаьрга и хьала ца дахийта бакъо ю царна тӀехӀоьттина волчунна. Цундела бусулба нахана, хаа деза шаьш Аллахах кхера беза уггар хьалха. Хьо Аллахах кхоьруш валахьа, хьо, дуьненан хӀуманна тӀехьа, Дала бохуш дерг, я бусулба нахана юкъахь хила езаш йолу и марзо Ӏадайтина, бусулба нах вовшах гӀо деш хила безаш хилар Ӏаддитина, хьо дуьненан хӀуманна тӀеверзара иза нийса дац иза. Иза нийса дац. ТӀаккха кхин чӀогӀа хӀокху хьадисангахьа дӀадоьдучарна дагадеанера суна, субханаллахӀ. Ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, И даьхни царна дерг бен дац, кхузахь, масалан, дуьйцуш дерг даьхни царна дерг, цо муха элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ца лаьа, ша Алла шен Далла дуьхьал кхача, со цхьана зулам дина волуш аьлла. Мах буй, и мах хьал вахьбаккха аьллера аьлла, цунна и хьакъ доцуша, я оцу меха царна дерг ду-кх иза. Адамана цунна зулам дина волуш, Аллахьан дуьхьал ваха ца лаьа шена аьлла-кх вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ойла еш тахана нахха мархий баттахь, тахана мехаш хьал вахьдахар бен дац вай дуьйцуш дерг. Тахана мархий баттахьа иштта, мел дукха нах бу оцу набахташ чохьа бохкуш, хьийзош, хьехам беш волу стагана лайк йиллина аьлла дӀавигана, меттахь валла чу кхуьйсуш, тайп-тайпана зуламаш деш, тӀаьхьа таӀзарш деш, оцу кепара зуламаш деш болу нах церан хьал муха хир ду аьлла хета шуна. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха иштта вайна хаа деза бусулба стага, бусулба наха, муьлххачу хьолехь уьш вовшеха гӀоьнчий хила безаш буй, вовшеха накъостий хила безаш буй, вовшех гӀортолуш хила езаш ю и. ТӀаккха оцу кепара бусулба нехан самукъадоккхуш, бусулба нехан ирсе де ду иза, оцу денахьа, наха и мехаш хьал дохуша, и къизаллаш, я, и мехаш хьал дохуша, и нийса доцу долу хӀуманаш леладара, иза, цу хьагойтуш дерг хӀун ду? Церан кхиболу бусулба нехан царна бала ца хилар гойту цо. Иштта цаьргахь жахӀалал ю, шайна тӀехь долуш долу хӀума цара лар ца дар, бусулба нахана юкъахь хила безаш болу барт а иза лар ца бар. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «Ал-муслиму ахул муслими». Бусулба стага, кхечу бусулба стага ваша ву иза. «Ла язлимуху ва ла юслимуху». Цо цунна зулам дийр дац. Цо шен бусулба вашана зулам дийр дац. Хьо бусулба вуй, хьуна и хьайн ваша бусулба хетий, ахь цунна зулам дийр дац. Я ахь иза тесна вуьтур вац, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ман кана фи хьаджати ахихи», тӀаккха, «ва ла юслимуху ман кана фи хьаджати ахихи, кана Аллаху фи хьаджатихи». Ай шен бусулба ваша тесна вуьтур вац цо, шен бусулба вешица хьашто хиллехьа, цунна хьашто кхочушъеш а хир ву иза, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна гӀо деш хир ву иза, боху цо. ТӀаккха: «Ва ман фарраджа Ӏан муслимин курбатан, фарраджа Аллаху биха Ӏанху курбатан мин кураби йовмил къияма». Шен бусулба вешина тӀехӀоттабелла бала цо цуьнгара дӀаайба, цунна гӀо дахьа, цунна тӀехӀоттаелла хало цуьнгара цо дӀаайахьа, Аллах Ӏазза ва Джалла къематдийнахьа хир болуш болу баланаш буй нахана, цунна тӀе бан йиш йолуш болу и бала дӀаайбийр бу, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ва ман сатара муслиман сатараху Аллаху йовмал къияма». Бусулба стага, бусулба стагигара, масалан, цуьнгара цхьаъ даьллехьа, и цуьнгара даьлла къа хуьлийла иза, я цуьнгара яьлла цхьа ледарло хуьлийла иза, иза цунна шен дегӀаца цхьаьна йолуш, цунна шеца цхьаьна, цо шена зулам дина долчу хӀуманца дерг дуй къаьстина, нахага дехьа далар доцуш. Нагахь санна цо и цуьнгара и къа хьулдахьа, Аллах Ӏазза ва Джалла, къематдийнахьа, и цунна къа хьулдина волчунна, цунна къиношах дерг а хьулдийр ду цунна аьлла. ТӀаккха цундела вайна хаа деза иштта бусулба нах муха хила безаш бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисангахь ма-аллара: «Масалул муъминина фи таваддухим, фи таваддихим ва тарахумихим ва таӀатуфихим, масалул джасади». Бусулба нехан масала, уьш вовшах дукха безаргахь, уьш вовшех къинхетаме хиларгахь, уьш вовшах гечдеш хиларгахьа, цхьа дегӀ санна бу хьуна, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Иза штака минху Ӏудвун тадаӀа лаху саирул джасади биссахӀри вал хӀумма». Нагахь санна цуьнан цхьа дегӀан меже лазаяьлча, дегӀ муха хуьлу, Оцу дегӀа тӀера цхьа дегӀан меже лазъяьлча, и ша долу дегӀана тӀе дӀайоьду-кх и, цуьнан лазам ша долу дегӀ хаалокх, хьан ша долу дегӀ хуьлу-кх лозуш дукха хьолехь. Оцу кеппара, масалан, хьан цхьа дегӀан меже лазъяьлча, хьан ша долу дегӀ а, тӀаккха хьоьга лартӀехь наб ца кхетуьйтуш хуьлу хьо, иштта хьуна дагара хьал долий муха хуьлу хьолехь. Оцу кеппара хила везаш ву бусулба стаг боху. Ай хьан бусулба вашана цунна цхьа зе хиллехьа, и зе хьайна хилла санна хила дезаш ду хьуна. Хьан бусулба вашана цхьа бала хиллехьа, и бала хьайна тӀебеана санна хила везаш ву хьо. Хьайн бусулба стаг, хьайн бусулба вашана хьо цхьа гатто еш валахьа, и гатто хьайна еш санна хила везаш ву бусулба стаг. АллахӀах кхоьруш волу бусулба стаг. Цундела: «Ал-муъминуна лил-муъминина кал-буньян, яшудду баъдухум баъда». Бусулба стага, ийман диллина волу стага, шайн ийман диллина волу вешина кал-буньян, гӀишло санна ву иза, яшудду баъдухум баъда. Вовшеха чӀагӀбо цара, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀишло гиний шуна, масалан, цхьа кибирчик юххе кхин цхьа кибирчик йиллина, цунна тӀехула и кибирчикаша, иштта уьш хӀитта а хӀуьттуша, я ма-езза уьш дӀахӀиттича, гуттар чӀогӀа гӀишло хуьлу-кх цунах, шен хила ма-безза чӀогӀа бух боьттина ахь йинехь. Ай, и бух хӀун бу? И бух тавхьид ду, АллахӀ цхьаъ вар ду иза, тӀаккха АллахӀ веккъа цхьаьна АллахӀна Ӏибадат дар ду иза. Оцу тӀе хьалабуьттуш болу и бух а, нагахь санна ахьа бусулба нах вовшах беза а беш, вовшаха чӀагӀбеш уьш хилахьа, и чӀогӀа хилла йолу гӀишло санна бу хьуна уьш, боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, къаьсттина вай насихьат ду, и мехаш хьалабохуш болу наха, царна, цара уьш АллахӀах кхерар, АллахӀах кхераш хила деза шу, тӀаккха шайн бусулба вежаршна, зе ца дарца. Иштта, ткъа Ӏеламчу наха цу хьокъехь хьахдо иза, и мехаш хьаладахар цу хьокъехь, тайп-тайпана Ӏеламчу наха дийцинехь а, уггар хьалха, уггар нийсох дерг цигахь, иза хьехам бар ду иза. Мах хьалабоккхуш стаг хьуна хаа велахь, нахана зулам деш, цунна хьехам бан беза. ХӀораммо ша-ша беш хьехам бан беза. НеӀалташ кхийдо ца деза, я такфираш дан ца деза, мах хьалабаьккхинчу цхьаболчаьргара ма-даллара иза дуьйхьна, бусулба бац уьш бохуш дуьйхьна. Бусулба бу уьш, делахь Ӏеса нах бу уьш. Амма и Ӏесалла хьуна цаьргахь гинехь, ахьа царна насихьат дан деза-кх иза. Муьлхха а Ӏесаллигахь вай иза дан дезаш ма-хиллара. Муьлхха а Ӏесалла стагигара яьлча, хьо цунна насихьат дан дезаш ву-кх. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь ийман диллина болу нах буьйцучу хенахь: «Вал муъминат баъдухум авлияу баъд, яъмуруна бил маъруфи ва янхавна Ӏанил мункари». Ийман диллина болу нах, ийман диллина болу стегарий, зударий уьш вовшах накъостий бу. Ай, дин тӀехь чӀагӀбаларгахь вовшах гӀортолуш уьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вовшах диканиг де олу цара, вониг ма де олу цара. Цундела, АллахӀах кхерийла шу. Баккъалла АллахӀах кхерийла шайн бусулба вежаршна зулам деш берш. Къаьсттина, масала, кхузахь вай дуьйцуш дерг мехаш хьалабаккхар бен дац, тӀаккха юха вайна, нахана само йойча, калдоккхуша аьлла, оцу набахти чохь цара бахкош болу нах таӀзарш деш, зуламаш деш, валлахӀи, цара деш долу зулам, иза, цхьа шеко йоцуш, иза дуьсур долуш дац, иза сийлахь волчу АллахӀ Дала бекхам ца беш вуьтуш вац цхьа а. Иштта, иштта оцу мархий баттахь, дукха марха дошчу дийнахь къаьсттина хуьлуш дерг, цхьа баккхий баланашах болу бала хӀун бу? Иза исраф ду. Нахана юкъахь долу исраф ду иза. Цара шен даьхнингахьа исраф дар. Исраф бохург ду, ахьа хьайн хьашто йолчул, масалан, рицкъанца дерг хуьлийла иза, я ахчанца дерг хуьлийла иза, эрна хьалакхиссар. Масалан, хӀокху меттахь цхьа кад яам ю, ахьа и ах кад яа, я важа кад дӀакхоссар, ду-кх вай. Яам дӀакхоьссий-кх. Иза исраф ду, иза цхьа а шеко йоцуш. Я, масалан, цхьа пайда боцуш ца оьшучу хӀуманна ахчанаш дохкар, иза оцу исраф юкъадогӀур ду. ТӀаккха исраф къаьсттина марха дошчу дийнахь чӀогӀа хуьлуш ду, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара и де гуттара а нехан самукъане де ду иза, оцу дийнахь дуккха марзонаш хуьлу берашна йоькъуш. ТӀаккха наха а хӀораммо шайн чохь гуттара а дикачу агӀора, уггар дика хила болу кхачанаш кечдеш хуьлу, тайп-тайпана яамаш, тӀаккха мерза хӀуманаш. Делахь а эцу меттахь дукхахболчарна дицло, и исраф бохуш долу хӀума дуй, иза лардан дезаш хилар, иза мегаш ца хилар. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Я бани Адама, хузу зинатакум Ӏинда кулли масджид». ХӀай Адамий тӀаьхье, Адам, хӀай Адамий тӀаьхье, шаьш маьждиге доьдучу хенахь шайна хаза хилла долу духар тӀедолалаш дина боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: «Ва кулу вашрабу ва ла тусрифу, иннаху ла юхиббул мусрифин». Аша даа а дуийла, мала а молийла, «Ва ла тусрифу», исраф ма делаш дина, эрна ма дайалаш дина, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, аша дууш дерг, молуш дерг, яа хӀумаш дӀакхиссарца, уьш талхийтарца. Масалан, тӀех совнах яйина, и талхийтарца хуьлийла иза, я дӀакхуьйсуш хуьлийла уьш, исраф ма де боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, баккъалла АллахӀана исраф деш болу нах ца беза шуна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь билггал хьан боху, исраф деш болу нах АллахӀана ца беза хьуна. Валлахьи, иза АллахӀа бохуш хилча, муьлхха а хьекъал долуш волу бусулба стагана ойла хӀума ма ду иза. ТӀаккха ойла хӀума ду иза цунна, хьайн чохь и исраф деш хьуна гуш далахь, исраф ца дайта ахь и лардан дезий. Ахь и лардан дезий, муьлхха а бусулба йишана хаа деза, вай бусулба йижарий, вай бусулба наной, цара гуттар чӀогӀа сагатдой хаьа вайна оцу денахьа, масалан, хьаша да веача царна хьалха уггар дикох ерг вахьйилла лаьаш, уггар мерзох ерг вахьйилла лаьаш, нагахь санна шайгахьа, кхачам болуш а царна хьалха йилла хӀума яцахьа, оцу хӀуманна сагатдеш гӀуллакх, масалан. Цундела шайна ма-хуьллу дуккха яа хӀума шен гӀерта уьш, уггар дика чӀагӀор кечъян гӀерта уьш, иза нахана хьалха хӀоттош йолу иза и стол. ТӀаккха делахь а само ян еза цара, само ян еза и исраф бохуш долу хӀума дуй, иза мегаш ца хилар. АллахӀ Ӏазза ва Джалла исраф деш волу стага шена и ца веза боху. «Инна Аллаха ла юхиббул мусрифин». АллахӀана ца беза исраф деш болу нах. Цундела, хьайн цхьа билгала, масалан, хӀора шар хуьлуш ма дуй и хьолаш. ХӀора шар хуьлуш дуй иза, тахана, масалан, хьан дӀадахана шара хьан цхьа исраф хилла, цхьа хӀаллак хилла, цхьа вон хилла йиснехьа, тахана ойла хӀума ду-кх иза, я цунах масал хила деза-кх муьлххача, зудчунна, бусулба йишана шайн исраф ца хилийта, хӀокху барамал кхин совнах йийр яц ша аьлла. Салаташ, разный тайп-тайпана хӀуманаш хуьлу-кх вайн ма хаьа, дукхахьолахь уьш стол тӀе вахьа а йихкина, яа а ца юуш лаьтташ хуьлу уьш. Цундела шайна ма-хуьллу исраф ца деш, лардан хьовса беза. Лардан хьовса беза, хӀунда аьлча исраф АллахӀана, исраф деш болу нах безаш ца хилча, тӀаккха хӀун дийр ду вай? ЧӀогӀа ларвала везаш хӀума ду иза бусулба стаг. ТӀаккха иштта, тӀаккха, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Валлазина иза анфакъу лам юсрифу ва лам якътуру ва кана байна залика къавама». Ткъа ийман диллина болу нах буьйцучу хенахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, цара шаьш и нафакъат лучу хенахь, нахана, масалан, сагӀа лучу хенахь хуьлийла иза, я чу веана хьаша да, я, масалан, иза и Ӏийдан деношкахьа нахана хьалха яамаш вахьа хуьлийла иза, шаьш и нафакъат лучу хенахьа, лам юсрифу, боху АллахӀ, цара исраф ца до хьуна. Ай, тӀех совнах дерг, тӀех совнах доккхуша, и яам хӀаллак хуьлуьйтуш, я кхидолу хӀумангахьа, и шен даьхни хӀаллак хуьлуьйтуша, цунах цхьа а пайда а ца хуьлуша, оцу кепара и совнах долу хӀуманаш ца леладо хьуна цара, ва лам якътуру, я эшам ца бо цара, я гуттар къийза еш а вахьа ца юьллу цара яам. Делахь а цара деш дерг хӀун ду, ва кана байна залика къавама, ва кана байна залика къавама. Делахь а юкъ бетта барам буй, юкъ барам. И юкъ барам ларбо цара. И юкъ барам ларбан беза бусулба стаг. И юкъ барам ларбан беза вай йижарша а, вай наноша а. Иштта, тӀаккха, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Ва ла таджӀал ядака магълулатан ила Ӏунукъика». Ахь хьайн куьг а магълулатан, хӀоцунаха, ила Ӏунукъика, хьайн иштта вортан тӀе а диллина, шайн куьг къайладаккха гӀертача цхьамма, иштта хьал динехь хӀун хир дара? Масалан, хьо оцу кепара ма хила, и бохург ду, тӀех чӀогӀа писа а ма хилалахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь цхьанна рицкъ лучу хенахь, хьо цхьанна нафакъат луш волчу хенахь, цхьанна сагӀа луш волчу хенахь, хьо тӀех чӀогӀа писа ма хилалахь, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, «Ва ла табсутха куллал басти», я гуттар чӀогӀа дӀахецна и куьг дӀа а ма хецалахь, боху. Ай, хьашто йолчул совнах даьккхина, гуттара а и исрафаш деш, оцу кепара, и ахь луш долу нафакъат, я сагӀина луш йолу, масалан, цхьаъ чу веанчу хенахь стол тӀе вахьа юьллучуьнга хуьлийла иза. Эцу меттехь а дукха тӀех сов а ма вийлалахь, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха, нагахь санна хьо иштта хилахь, хьо кханалерчу дийнахь дохковаьллачерах хир ву хьуна, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Гой хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху шинне аятангахь гойтуш дерг хӀун ду? Я ахьа и рицкъанах дерг, я ахьа луш долу нафакъатах дерг дукха къийза а деш, писаллица ахьа и леладар а ца мегаш хилар, иштта хьо тӀех сов вийлар а ца мегаш хилар. Иза исрафах хилар гойту лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела бусулба стага и юкъ барам буй, и ларбан хьажа везаш ву. Къаьсттина хӀара къамел, масалан, исраф царна дерг тахана вай хьолаца царна, иза вай бусулба йижаршка, вай наношка ду иза. ХӀунда аьлча уьш бу, и рицкъан царна дерг яа хӀума кечъяргахь цу хьокъехь къахьоьгуш берш. Къахьоьгу цара, боккъалла къахьоьгу цара. Ткъа ахь ойла йе, ахь оццул къа а хьегна, нагахь санна ахь исраф дина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна исраф деш берш ца беза аьлча, хьо цара юкъа йоьдуш хилахь, муха хир ду хьал? Иштта, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Кулу вашрабу ва тасаддакъу мин гӀайри сарфин ва ла махилатин». Яа а яа аша, мала а мала аша, ва тасаддакъу, сагӀа а ло аша боху. СагӀа ло, делахь а исраф ма де, я куралла ма е. Куралла еш, исраф деш ма леладе шаьш деш дерг боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхузахь вай цхьа билгала дийш цхьа хӀума ду. Хьажал. Къаьсттина, масалана, иштта и праздникаш дерг вай кхул хьалха, хьаха ма-дарра, АллахӀ реза хуьлийла вай наношна, вай йижаршна, тӀаккха вай хӀусамнаношна, оцу денахь къаьсттина, оцу денахь къахьоьгуш болу, и тайп-тайпана яа хӀумаш кечъеш, тӀаккха оьцуш, эца езаш ерг оьцуш, берашна йоькъуш ерг хуьлийла иза, тӀаккха марзонах ерг. Къахьоьгу-кх цара. Делахь а АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха хӀун боху вайга: «Ва ла туъту суфахаа амвалакум аллати джаӀала Аллаху лакум къияма». Шуна юкъара суфахааш буй, суфахаа мила ву? Ша аслангахь сафих иза хьекъалан мелла а эш верг ву иза. Делахь кхузахь лууш верг, кхузахь лууш берш тайп-тайпана маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Ай шайн даьхний дуй, цунна и контролировать ца деш, дӀахецна мух-муху дӀахоьцуш берш бу-кх уьш. Ай оцу нахана, «Ва ла туъту суфахаа», оцу суфахаашна шайн даьхний дӀа ма ло аша баха, стегаршка боху иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀунда аьлча стегарий бу зударшна, тӀаккха шайн доьзална тӀехӀиттина. «Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-ниса», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Къонахий бу шайн зударшна тӀехӀиттина. Ай, цара куьйгалла деш ду шайн зударшна тӀехь. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, оцу суфахаашна шайн даьхний дӀа ма ло аша, «аллати джаӀала Аллаху лакум къияман», шуна Дала делла долу шу и рицкъанах дерг, шайн даьхний цаьрга хецна дӀа ма ло баха. ТӀаккха имамул БагӀавис хӀокху аятана тафсир дечу хенахь хьахдо, кхузахь хьахийнаша дукхох болу Ӏеламнаха хӀун аьлла? Иза ас-суфахаа, уьш хӀумун-ниса аьлла, цо зударий бу уьш баха кхузахь буьйцуш берш. ТӀаккха иштта имам Даххьакера деана иза, тӀаккха имам МуджахӀида боху, имам МуджахӀида цу хьокъехь хьахочу хенахь боху цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къонахошна нахьи дина, цаьрга шайн зударшна, шайн даьхний, дӀахецна дӀадаларгахь. ХӀара ахча ду хьуна хьайн лаьагӀа де йоккхунах аьлла, цуьнга и капек дӀаяларгахьа, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла нахьи дина хьуна боху, хӀунда аьлча, зударий оцу хӀумангахь мелла эшна хуьлу дера. Хьекъал царна мелла эшна хуьлу дера. Хьажал, и зударий хьекъал царна эшна хуьлу бохуш дерг, иза дац шуна вай зударий церан мах вахьабаккха гӀерташ, я уьш сийсаз бан гӀерташ. Делахь а ша аслангахь ислам динехь муха хила дезаш дара? Зударий, уьш шайн хӀусамаш чохь хила безаш бу. Дуккха йоккхуш ханна, церан шайн хӀусамаш чохь хила езаш ю. И иштта хилча, нахана юкъахь лелаш долу, дукхах долу хӀума царна иза довза дезаш дац. Ай, основа и ю. Основа и ю. Нахана юкъахь лелаш долу, деловой отношенеш хуьлийла иза, я, масалана, цхьацца рыночный хӀуманаш хуьлийла иштта. И дукха хьолехьа, и зударша, иза, шайн чохь Ӏаш болун дера, цергахьа цунах дерг мелла эшна хила дезаш ду. Ай, цуьнгахьа, масалан, цкъа делахь иза ду цигахь дуьйцуш дерг, шолгӀа делахьа, масалан, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхеча хьадисангахь ма-аллара, зударий уьш, хьекъалан эш бу алара, я динангахь эш бу алара, хьекъал эшна бу бохуш дерг, тӀаккха юха иза нахана юкъахь лелаш долу хӀумангахьа, цаьргахь кӀеззига, Ӏилма хуьлу дера. Иза ша аслангахь хила дезаш хӀума дара иза бусулба нехан зударшкахь, хӀунда аьлча бусулба зудчунна цуьнан меттига шен хӀусам ю, шен чохь Ӏан езаш ю иза дукха хьолехь. Шен цхьа хьашто хилча бен ара а ца йолуш. Амма динангахь эшна бу бохуш дерг иза, царна цхьацца тӀедогӀуш долу тайп-тайпана лазарш хуьлу-кх, масалана, хӀора баттахь хуьлу со, и лазар тӀедеача, ламаз дайта ца хуьлу цунна, я марха кхабар ца хуьлу цунна, я кхидолу цхьадолу Ӏибадаташ, дойла ца хуьлу цунна. Цундела динангахь эшна ю бохуш дерг, цунах лууш дерг иза ду иза. Амма, зуда иза вахьтахь ван гӀерташ, я и сийсаз ян гӀерташ дац. Муххале бусулба динехь санна, зударшна сий дина, цхьа а меттиг яц, цкъа а хилла а дац оцу кепара. ТӀаккха цундела, кхузахь дуьйцуш дерг, хӀинца кхунах вайн лууш дерг хӀун ду? Цхьаболчара, аьлла хетам хета, и зударий хӀуманаш ду уьш, эцу шайн лаьагӀа дайтахь цаьрга аьлла. Хила мега иза, цхьадерг зударий хӀуманаш хуьлу, масалан, чохь яа хӀума кечъяр хуьлийла иза, кхидерг и зударий хӀуманаш ду. Делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь: «Ва ла туъту суфахаа амвалакум», аьлча, кхузахь буьйцуш берш зударий хилча, и хьайн капек, хьайгахь йолу капек, хьайн лаьагӀа де аьлла дӀахецна йита мегаш ца хилар. Масалан, цу базарахь эца езаш йолу хӀума хуьлийла иза, хьо хӀора капек ларъе бохург дац иза, къонахчун я хан хир яц, цунна и хӀора капек ларъеш тӀаьхьаваьлла лела. Делахь а, и цхьадолу хӀуманашкахь, масалан, цо исраф дой хьуна дӀадахана шара ма хаьий, цо исраф динехь я ца динехь, тахана цуьнга исраф ма делахь ала йиш йолуш ву хьо, я совнах долу хӀуманаш ма леладелахь ала йиш йолуш ву хьо. Цундела и меттиг ларъян еза бусулба наха, тӀаккха бусулба стага, къаьстина бусулба вежарша. Валлахьи, тахана цхьаболчу нахана юкъахь гуттара а цхьа хаза даьржина, Ӏадат ду-кх. Иза мархадош дийнахь уьш цхьана аренгахь гуллалой, масалан, цхьана, юртахь, йоккха юртахь, тайп-тайпана куьпаш хуьлийла иза. Уьш цхьана йистехь аренгахь гуллалой, Цигахь Ӏийд ламаз до цара, цигахь шайя иза Ӏийдана, и праздник хуьлу церан, бераши самукъадала, тайп-тайпана ловзарш хуьлу церан. Иза гуттара а цхьа пайде го и хӀума, дика чӀагӀур го иза. Коьртаниг цигахь зударий, тегарий, вовшах эбалар лардинчхьана, зударшна шайн отдельно меттиг хила еза. Амма, масалан, берашна царна шайн цхьацца ловза меттигаш кечйина, оцу кепара хьал, иштта, оцу кепара, нахана и аьтто беш хилчи, оцу кепара и праздник деш хилчи, цунах дуккха аьтто хила магар бусулба нахана. Цунах и самукъадалар чӀогӀа хила магар, иштта уьйр толур яра церан. Тахана, субханаллахӀ, тахана вай муьлхачу хьолехь ду хьуна аьлча, юрташкахь цхьаьна лартӀехь шен лулахо ца вевзаш ду хьуна. Шен лулахь Ӏаш верг мила ву ца хууш, вовшах тӀебахар доцуш, вовшах хьошалла бахар доцуш, оцу кепара хьоле дирзина вай хьал. Иштта меттахь нах вовшах а кхеташ, масалан, божарий, къаьсттина цхьана меттахь вовшах а кхетта, зударшна шайна меттиг кечйина, берашна тайп-тайпана ловза меттигаш кечйина, иштта цхьа хуьлу, оцу юккъахь цхьа Къуръан дешар царна юккъахь цхьацца, хӀоцунах соревнованеш йойла хуьлийла цара, я Делан Элчан сиратах дерг дийцар хуьлийла цара. Иштта цхьа оцу кепара хаза кечдан хьовса безара бусулба нах, и шай юккъахь, нахана юккъахь и къаьсттина Ӏийд долчу деношкахь. ХӀунда аьлча и хаза де ду иза, тӀаккха, шарахь вайна, марха дастар де цӀа бен догӀуш дац, иштта гӀурбан де цӀа бен догӀуш ма ца хиллара. ТӀаккха, валлаху аӀлам, иштта оцу кепара цхьана агӀора, хьаьвсича дика хир дара. ТӀаккха иштта хӀокху деношкахь, къаьсттина марха дастачу дийнахь, баккхий баланашах ала мегар ду, хуьлуш дерг хӀун ду? Иза, зударий я зудабераш кхиъна болу, бохург ду-кх сан, бераш дац вай дуьйцуш дерш, амма кхиъна болу, масалан, пхийттангара бевлла болу зудабераш, уьш хуьлу хийлаза хьашто йолуш йоцучу, урамашкахула, масалан, марха достуш, лелаш хуьлу уьш. Иза, валлаху аӀлам, иза, дика хӀума дац иза. Дика хӀума дац. Вайн кхиъна яьлла йоӀ, вай ма-аллара, иза шен чохь Ӏан езаш ю. Делахь а, шайн лула, масалан, лула чу яха а мегар ду иза, лулахь болу зударшка я шайна бевзачаьрга церан марха къобалдеш. Амма хуьлий, масалан, цхьайолу меттигашкахь хуьлу, ша йолу юьртахула буьйлабелла лелаш, кхиъна болу баккхий зудабераш хуьлу-кх. Иза бусалба динехь мегаш хӀума дац иза. Уьш, иштта буьйлабелла лела мегар дац. Бераш, хӀума ца бан вай, бераш, иза вай Ӏадатехь, Ӏадате дирзина хилар бахьана долуш, цигахь цхьа бусалба динехь мегаш ду я дац аьлла, цхьа билгал хӀума дац цигахь, масалан, бераш, марха достуш леларгахь. Амма кхиъна болу зудабераш, царна мегар дац. Уьш цара и меттиг ларъян езаш ю. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Къуръан чохь: «Ва къарна фи буютикунна, ва ла табарраджна табарруджал джахилиятил ула». Зударшка боху, шайн хӀусамаш чохь Ӏе шу, шайн хӀусамаш чохь Ӏе, тӀаккха, шаьш, арабовлучу хенахь, хьашто хилла арабовла безаш хилахь, джахил замангахь зударий кечлуш ма-хиллара, тӀаккха тайп-тайпана, хӀун иза, юьхь тӀехь тайп-тайпана и басарш, и хӀуманаш хьоькхий. ТӀаккха оцу кепара ца бовлуш, шайн тӀехь хила ма-дезара, шайн духар а дохий, арабовла боху, шен хьашто елахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху аято вай кхул хьалха ма-дарра гойтуш дерг ду, иза бусалба зудчунна асл хилар, цунна основа хилар, иза шен хӀусам чохь Ӏан езаш хилар. Иштта бусалба зуда юй, бусалба йиша, къаьсттина кхиъна йогӀуш йолу бусалба йоӀ, цунна хаа деза эхь хетар, иза уггара, цунна уггар цуьнгахь чӀогӀа долуш долу, динах хӀума хила йиш юй, хила дезаш дуй. Уггар цуьнгахь хастаме дерг, бусалба йишигахь уггар хастаме дерг, иза эхь хетар ду. Иза эхь хеташ хилар ду иза. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Муса, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцучу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «Ва ламма варада маъа Мадьяна важада Ӏалайхи, умматан минан нас». Муса, Ӏалайхиссалам, и догара ФирӀавнах, вада ведда, иза хьавеанчу хенахь, Мадьян олуш йолу метте веана, иза юрт веанчу хенахь, цигахь оцу цхьана хин тӀе веана-кх иза. Наха хи молуш, шайн даьхнийн хи молуш меттиг хилла. Цига тӀевеанчу хенахь, цигахь дуккха нах гира Мусан, Ӏалайхиссалам. Уьш хӀун деш бара, шайн даьхни дуй, царна хи молуш бара-кх уьш. ТӀаккха: «Ва важада мин дунихим имраатайни тазудан». Оцу нахана юьстах а яьлла, оцу нахана юьстах а яьлла, царна гена а яьлла, цхьа ши йоӀ гира баха цунна. Цхьа ши йоӀ гина-кх Мусан, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха цо аьлла-кх цуьнга: «Къала ма хатбукума? Ма хатбукума?» Аш шимма хӀун до хӀокхахь, юьстах яьлла хӀун деш Ӏаш ю ши аьлла. ХӀунда лаьтта шу шиъ кхузахь аьлла, хаьттина-кх Мусас. «Къалата ла наскъи хьатта юсдира риӀа». Оха шимма тхайшинна жа даржор, тхайшинна жан хи малор дац, и нах цигара дӀабаххалц аьлла. И нах цигара дӀабаххалца, уьш дӀабаххалц цу меттехь юьстах яла хьоьжуш Ӏаш ю тхо аьлла. Амма оцу меттехь вайна ма хаьа, дукхахьолахь, масалана, шайн даьхнийна хи малош йолу цхьа общественный меттиге ду-кх вай. Цигахьа нах хьабохуш дӀабоьдуша, цаьршинна аьтто бер бацара цигахьа шайн даьхнийна хи малдан. ТӀаккха Эцу меттехь бехказло хьажалахь цаьршимма. Цу тӀаьхьа ялош йолу шаьш шиъ цӀа далахьа, оцу нахана юьстах яла Ӏаш ю и шиъ, царна юккъехь эца ялархьама. Оцу божаршна юккъехь эца ялархьама, тӀаккха царна юккъа а гӀоьртана, шайн жа даржо, ца хьашто йолуш хӀума ма дуй иза церан. ХӀетте а бехказа йолуш ю боху цаьршимма: «Ва абуна шайхун кабир». Тхан да воккха стаг ву-кх боху цара. Тхан да воккха стаг ву бохург ду, тхан да воккха стаг ву, тхан да къанвелла стаг ву, тхойшиъ я ца еша, кхуза ван кхин верг хиллехьара, тхойшиъ кхуза йогӀур яцара бохург ду цаьршинна иза. Делахь шаьшиъ я езна, цига хьаеача, и нах цигара дӀабаххалц хьоьжуш Ӏаш хилла-кх уьш юьстах яла. Иза хӀун дара? Эхь дара и цаьргахь хилла долу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна делла долу уггара, муьлхха а йоӀанна Дала луш долу уггар дика долу сифат ду иза, иза эхь долуш хилар. Эхь долуш хилар бохург уггар хьалха хӀун ду? Нахана юкъахьа шен гӀуллакх долуш доцучу бат ца екош, нехан божарш юкъахьа йолаелла ца лелаш ерг ю иза. И ду эхь. ЙоӀ шен чохь Ӏар, и ду эхь. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, маре ягӀаза йолу йоӀ стага, масалан, цунна иза маре ягӀа реза юй аьлла хоттучу хенахьа, ва элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, иза тап аьлла Ӏад Ӏара, иза реза хилар ду шуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀунда аьлла цо цигахь? Оцунна эхь хеташ хуьлу дера иза. Ша ослангахьа йоӀ а, эхь долуш йолу йоӀ юй, иза хийра нахана юкъахь хабар дийца эхь хеташ хуьлу иза. ЛартӀахь йолуш йоӀ юьйцург. Ткъа цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и эхь хеташ йолун дера, иза тап аьлла Ӏад Ӏара, иза и реза хилар ду шуна аьлла. Иштта хӀокху меттехь хӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала гойту, и ши йоӀ а, и ши йоӀ эхь хеташ лаьтташ хилла уьш шиъ а, оцу хийра божаршна юкъа яха ца лууш. Делахь цига яра и шайн даьхни даржадарахь, шайн даьхнина хи малдарахь Ӏамма, иза шайн доккха бахьана хилла-кх церан. Церан да воккха стаг хилла, меттах ца валуш, хӀора шиъ бен ма цига яца хьа ца хилла-кх. Цул тӀаьхьа вайна ма хаьара, и дийцар кхидӀа хьадогӀучу хенахьа, церан шина дас а, Ӏеламнаха ШуӀайб хилла иза хьадо иза. ШуӀайбас шайн цхьа йоӀ а Мусага, Ӏалайхиссалам, маре яхуьйту церах. Хьажа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара шина бина болу лерам, цаьргахь долу эхь хилар бахьана долуша, пайхамарга церах цхьаъ маре яхийтина-кх, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха тахана цхьаболу зудабераш хуьлу-кх, масалан, маре бахча, лартӀахь маре ца хуьлу церан, я цӀийнан да цхьа вон стаг хуьлу церан. И маре яххале дуьйна хьо хьой хила езаш ю, эхь хеташ, хьайн дин лардеш а, хьайн гӀиллакх лардеш а. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетамца хьуна вогӀуш верг а, цӀийнан далур ву хьуна. Иштта, цундела, къаьсттина оцу дийнахьа тидам бан лууш дерг дара иза, марха доста бохуша, иштта и зудабераш буьйлабелла лелар, я хийлаза, цхьаберш, оцу кӀенташца лаьтташ хуьлу марха доста де, иза, оццул еза Ӏамал, мархий баттахьа Ӏамал йина, и бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, и бутт базбеш, бусулба нахана Дала делла долу праздник ду иза. Амма оцу дийнахь цхьаболу наха, масалан, и зудабераш, цара и шиъ и меттиг лар ца йо, я, масалан, хийла божаршца ирахь лаьтташ хуьлу хьуна, цхьана йисте дӀахӀуьттий дуьйхьна, ирахь лаьтташ хуьлу уьш, я цхьаболу божарий цхьаьна хуьлу оцу дийнахьа маларш муьйлуш, тайп-тайпана, кхидолу Дала хьарам динарг лелош. Иштта оцу дийнахь дуккха нахана юкъахь хуьлуш болу баланаш хӀун бу, иза кегийрхоша машенаш хахкачу хенахьа, шайн и бакъонаш лар ца яр, некъан бакъонаш лар ца яр, гуттар чехка машенаш хахка, и бахьана долуша, хи сун схьа цхьа а юрт ца хуьлу-кх, оцу юртахьа цхьаъ шиъ стаг вен ца вуьйш, цхьаъ шиъ стаг лаз ца веш, и авариш яр. И хӀума чӀогӀа лардан деза хьо, нахана зулам дан араваьлла хила везаш вац хьо. Муххале оцу дийнахьа хьо нахана самукъа доккхуш, нехан самукъа ду иза. Оцу дийнахь нахана чу тезет дан йиш яц хьо, цхьа жима лартӀахь лела веза, къонах ша лартӀахь, къонах иза валахь. Цундела хӀокхунна хӀара тидам бара вайн бан лууш берг, къаьсттина бусулба йижарий оцу дийнахьа, шайн меттиг ларйойла аша боккъала. И эхь хетар бохуш долу хӀума, валлахӀи, иза уггар хаза дерг ма ду, йоӀигахьа хила йиш дерг. Цуьнгахь цунна дин, цо шен АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа, иза АллахӀ цхьаъ веш, шен АллахӀна Ӏибадат деш хиллачул тӀаьхьа, уггар хаза дерг цуьнгахь хила йиш ерг, иза эхь хетар ду иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хетар, иза ийманах ду аьлла хьахийна а ду, эхь хетар ву, стага гуттар чӀогӀа цунна Ӏамал хаза еш долу хӀума а ду иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам ма дохийла вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн динах болу кхетам нисбойла вай, вай АллахӀа шайн дин тӀехь чӀагӀдойла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام. فيك بارك الله. И марздоссучу хенахь, хӀинца цхьаболчу нахана юкъахь, хӀинца марзделла-кх, дика хӀума хета суна цхьана хӀинца. Юрт йисте ю, масала, юрт йоккха юрт елахь, цигахь шайн куьпаш ма хуьлий. Иштта юрт йистехь гуллалой, юрт йистехь шайн гуллалой, цара цхьацца тайп-тайпана соревнованеш йо, Ӏийда а до цара, масалан. Делахь цхьаболчара и зударий, тегарий эбелла хила ларам ца до цара, ну, и меттиг ларъеш хилча, и чӀогӀа дика хӀума дара иза. ХӀунда аьлча Ӏийдане арабовлара, иза хьахо дага вицвелира со. Масалан, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цара Ӏийд дечу хенахь аренгахь деш хилла-кх цара. Аренгахьа эрна аре юй, цигахь гуллуш хилла. ТӀаккха цу Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанчунах ма-хиллара, ша мел болу, ша зудабераш цхьаьна арадовлара аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зудабераш цхьаьна арадаха аьлла, омра деш хилла. ХӀо хӀинца вай бийцина хилла болу, масалан, марехь хилаза болу, кегий бу, кегий хӀинца кхуьуш болу зудабераш, уьш а цхьаьна арабовла. Хьажал, иза доккха хӀума ду хьуна, иза, билгал хӀунда бина цигахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? И кегий зудабераш дуй, уьш а арабовлара, уьш а ши аслангахь чохь Ӏаш хиларна дера. Хьадисехь муха хьадир билгал заметили, من خدورهن. من خدورهن. من خدورهن. Худура, то есть кӀоргера, масалан, чоь ю, кӀоргера чоь ю, цӀено чохь хӀуша кӀоргера чоь ю иза. И цундела хидр аьлла цунах, ша хидри чохь Ӏа иза аьлла. ЙоӀ стага марехь хилаза йолуш йолу жима зудабер, ша аслангахь чохь арадолуш дац, эхь хеташ ду. ТӀаккха иза ши чоь чохь хуьлуш а ду. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу денна дозалла деш, и денна лерам беш, ткъа уьш и зудабераш арадолуш хилла чуьра, масалан. Уьш а ши барам, ши дозанаш лара а деш. Уьш а араболуш хилла, юха иштта хьадисангахь ма-дарра, ай, сан меттахь хьадис. أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرج في العيدين العواتق وذوات خدور аьлла. ТӀаккха, وأمر الحيض, ай ши и хӀора баттахь лазар тӀедеана ламаз доьхнарг, уьш а цхьаьна арабаха аьлла, омра дина тхуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, делахь, أن يعتزلن مصلى المسلمين. Цара бусалба нах ламаз деш йолу меттиг юй, цунах уьш гена бовлар. Ай шен тӀехь, и шен лазар ламаз доьхна берш бу, уьш бусалба нах ламаз деш йолу меттиг юй, цунах жима юьстах а бевлла Ӏа безаш хилла. Ай хӀорш арабовлар, окху меттахь ларбан безаш шайн бехкамаш хилла-кх церан, и зударий тӀехьа латта безаш хилла. Стегарий хьалха бу, зударий тӀехьа, юкъахь царна юкъахь меттиг йолуш, расстояние йолуш, тӀехьа латта безаш хилла и зударий. ТӀаккха цхьа шеко яц, иштта ма шен тӀехь хила дезаш долу духарш, иза ма вайн дийца оьшуш дац, иза ма гуттар а чӀогӀа лардеш хилла цара. Цундела иза, и меттиг лар а еш, и хаза хӀума ду иза, цхьаболчу наха лелош дерг, оцу кепара и Ӏийд даздар, и Ӏийдан де даздар цара. ТӀаккха берийн самукъадолу, масалан, цхьа тайп-тайпана соревнованеш, хӀуманаш, Къуръан дешар царна, оцо сутара ма дой, бер Къуръан Ӏамадан. Тахана ша выиграть ца йинехь, ша юххул кхин дика Ӏамор ду аьлла, ойла хуьлу оцу берийн дийнахь. Я, иза муха дийча, ша дендар, и ди, вай марх доссу ди мелла а ден деш а ду вай, важа марх, гӀурба долу ди, ши тӀехула ма довлий вай дукхачу хьалха. Цхьа урс хьакхар хуьлу цигахь диснарг. И цхьа суннат ду вай кхочушдеш. Вуьш цхьа, муха оцунах, Ӏийд ду аьлла хӀума ца хуьлу вай цхьа дукхачу хьалха. Хьалха ца хуьлура, хӀинца ца хаьа суна. ХӀинца цхьа мелла самса долуш ду иза, хӀетте а марха дастар санна дац, хӀинца а ду. Ша муха дийча, цхьатера деза ма ду, ши. Я, мехаш дуьйцучу хенахь, мехаш хьала ца дагӀар, и мехаш лардар дуьйцучу хенахь Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дагадеанера суна. التاجر الصدوق الأمين аьлла дацара. التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين аьлла, والشهداء. Бакъволу, наха царна цӀена волуш волу, эцар йохкар лелош волу стаг, الصدوق الأمين аьлла. Садукъий, аминий ши сифат ду-кх цигахь хьалдина. Садукъа бакъ луьйш верг ву, харцдерг ца дуьйцуш верг ву, шен эцаре вахар тӀехь. А амина, иза бусулбачу нахана ямарт воцург ву. ТӀехула. А, тӀехула. Бусулбачу нахаца ямарт воцург ву. Микшер гена яккха ас вайна. ТӀаккха ша и амина иза тешаме верг ву. Тешаме, бусулбачу нахаца тешаме верг ву иза. Цунах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иза уьш сиддикъашца, элчанашца, шахӀидашца хьабахкар бу аьлла цо. И шен эцаре вахар тӀехь бакъ луьйш хилла волу саг, нахаца ямарт воцуш волу саг, нахаца кӀеда-мерза дика волуш хилла волу саг, нехан хӀуманах сагатдеш хилла волу саг эцаре вахар лелочу хенахь, и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, лекха даржашкахь хир ву иза аьлла. ТӀаккха иза Тирмизи чохь деана хьадис ду. Цундела ша эцаре вахар лелош волу саг, нахаца, масалан, цунна муха дийча, цунна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша оцу къоманах цхьа дакъа дуй хаа деза цунна. И къам дан а хьажа дезаш вац иза. И къам ма, оцу къамма, оцу къоман дог эца дезаш ву иза. Оцу къоман ша цхьа дакъа дуй хууш, оцу къоманна накъосталла дан а, царна сагатдан а, церан дог эца хьажа дезаш ву иза. Тахана ахь ойла йича, и нах, масалан, иза ахь ойла йича, я Аллах, шу хӀун лелош бу те, шу мила арабевлла бу те аьлла хета кхунна тахана. Тахана керстанех шайн денош эр ду-кх вай цара, даздеш долу денош. Царна лерам беш, керста наха шайн деношна лерам беш, скидкаш йо, цхьа хӀун динкаш йо, ва цхьаъ эцна шаллойга совгӀат ло, масалан. Ткъа иштта долу хӀуманаш бусулбачу нахехь илла-билла хила дезаш ду. Бусулба динера хьаэцна хӀуманаш ду уьш. Тахана бусулбачу нахера хьа а даьхна, бусулба динера хьаэцна хӀуманаш ду уьш. Тахана вайгара дӀа а даьхна, вайна шайдерг дита а дитина дуй. Цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла: «لا يحتكر إلا الخاطئ», аьлла цо. «لا يحتكر إلا الخاطئ». Боьхачу саго бен лелор дац и хӀума аьлла. Ихтикар боху, цхьа хӀума, товар саца а дина, мах хьала а балийтина, юха чу тухур ду-кх. Масалан, то есть, и ша и как бы Экономический кризис йоккха. Да, цо искусственный экономический кризис йоккха цо. Иза мухьтакир олу цунах. Делан Элчано аьлла, алейхиссалам, боьхачу саго бен лелор дац и хӀума аьлла. Хатиъ кхузахь цхьаболчара неӀалт хилларг ву аьлла, цхьаболчара боьха саг ву аьлла, цхьаболчара къинош летош саг ву аьлла. ТӀаккха боьха саг ву-кх иза муха дийцча Делан Элчан дешнаш санна. Цундела боьхачу саго бен лелор дац и хӀуманаш. ТӀаккха тахана муха дийцча, хӀинца гӀуллакх базар. Делан Элчано масал далийна, базара, хӀинца хьа а веана, хьо цхьа товар ду хьоьгахь дургаш, и цунна искусственно мах хьалабаккха гӀертар. Иза а ца магийна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Наджаш олу цунах, نهى النبي عليه السلام عن النجش. Наджаша, масалан, муха товар ца дезаш, со волчу ван а вогӀу соьга, иштта Дела яр, Абу Халид яр цхьана. 1000 рублей хьалон сон бохуш дуй, мах ийбеш хуьлу йисте лаьтташ, кхин верг хуьлу, масалан. Хьежа а хьоьжуш, кхин верг ле, Дела, кху 1000 луш, да, 1100 али ша аьлла, и мах хьалабоккху цо. Искусственно мах хьалабаккхар ду иза. Ткъа иза мегаш дац Делан Элчано, наджаша, магийна яц, نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن النجش аьлла цо. Лимунаджаша. ТӀаккха и наджаша и мегаш яц, иза искусственно мах хьалабаккхар ду. И хӀуманаш тахана бусулбачу нахана юкъахь муххале хила дезаш дац иза. Тахана шен къоман са а гатдеш, бусулбачу нахана са а гатдеш волуш волу саг ву, цкъа а цкъа шена тӀехь, шена мегар доцург нахана магдан дезаш вац бусулба саг. Валлаху аӀлам. Так, хаттарш вай, хан яц вай хаттарш. ТӀобин, омин написано. Шайн цу хьокъехь, цу гендахь. Шайн ала хӀума делахь, ала йиш йолуш ду шуна, Ансар. Муслим. Мила вахчун ала йиш йолуш ду шуна. Свободный микрофон ю шун бахьа ца дезар. Тхойша ваьллаш. Хаттар дац, шу иштта дехар деш, дехар даьча шу, дехар, хехар хуьлу. Цхьа доӀанна жоп ло хенаш яц, Сайдали. ХӀаъ. Эскан дийнахь, балхаш ламаз дичи, ё рузба дечу оцу юкъахь, о юкъ ханна, къаматна, азанна, иштта массо а и хенаш, хӀуллин цхьа эфире, цхьана эфире яш, иштта хьехам бича, чу тхуна пайда хир дара, нахана шуна йоккха ял хир яра. ДоӀанна жоп луш йолу хенаш бара? ДуӀан жоп луш йолу хенаш яц къастийна йолу. Аха, всё, дӀаяздина. ТӀаккха иза муха хуьлу, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа аьлла ю пӀераскан дийнахь тахана. ТӀаккха оцу юкъахь толам йолу хан, мелла тӀаьхьа оьшуш толам йолу хан ю аьлла, иза билгалдоккхуш дац, шайн ма-хуьллуш. Тамам, мегаш ду, баракаллаху фик. ДуӀан жоп луш йолу хенах дац, и цхьа доцца цхьа вадар ас. ХӀинца дукха болчарна юкъахь даьржина гӀуллакх, последний час Ӏасра олу рассылкаш йоккху тӀехь. Делахь, иза нийсо дерг, масалана, и ма хӀокху цунах, и хан хилчи, масалан, малхбуза хан дӀаялли йолуш йолу, маьркӀажа хан тӀехилли долу и сахьт хилча делахь, ша и хьадиса, ихтилаф йолуш хьадис ма дуй иза? Ну. Муьлха хан ю цигахь лууш ерг? Цхьаболчара имамо хутӀба дечу хенахь йолу хан ю иза аьлла, вукхара хутӀба дина ваьлча хуьлийла иза. Ну, тайп-тайпана хьахийна. Амма цхьа а шеко йоцучу хан ю вай, АллахӀ дуӀанна жоп луш, АллахӀ уггар герга хуьлуш шен лайшна иза буьйса кхоалгӀачу декъе яхча дуьйхьна. Уггар еза хан цхьа а шеко яц. ХӀора дийнахь. ХӀора дийнахь ю иза дуьйхьна, дуй, декъа цхьа пятница хила а ца Ӏаш. Цунах, оцу меттигана уггар хьалха соцахьана гӀопал хуьлу вай. Хьо АллахӀа жоп луш йолу хан хьо езаш валахь, и хан хьо лохуш валахьа, хьуна иза хӀора буса йолуш ю хьуна иза. Буьйса кхоалгӀачу декъе екъаелча хенахьа, ахь буьйсанна хьалха а гӀаьттина, АллахӀана Ӏибадат дина, АллахӀе дехар, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, оцу хенан чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьненан стигала тӀе вахьа-вуссу, тӀаккха мила ву шега доӀа деш, ша цунна доӀанна жоп лур долуш, мила ву шега доьхуш, ша цунна цо дехнарг лур долуш боху. И ханна гӀопал хила мегар дац, и хьо нагахь санна хьан доӀанна жоп дезаш валахь. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа чохь ду моьцунаш, цхьа арбучу беш хьехам тӀехь йинера суна, цул тӀаьхьа кара ца йи суна, массо а йоӀан жоп луш йолу хенаш юьйцуш. Вовшахтоьхна, хьехам бара суна беш, цундела бара иза. АллахӀ реза хуьлийла, Муслим, баракаллаху фик. Ассаламу Ӏалайкум, марха а долуш еш йолу яа хӀума чам баккха йиш юй? Вай иза хӀинца хьехадира хьуна, Зайнур ду моьцун. ХӀинца дукха хан йоцуш, цхьа ах сахьт хьалха ас цунна жоп делира хьуна. Чам баккха мегаш ду, Ибн Ӏаббасигара деана, еана асар ю цигахь, валлаху аӀлам. Марша вогӀийла, шайх, бохург. Вежарий, и хаттарш, и хьочу ма еттайша нахана и хаттар дала, эхь хетар ду аша, и хӀумаш дийрдича. Пен хӀумаш дуьйцуча, всё. Нисъях Сафат. Индийский суй аьллаш. Радватта, радватта. Пес цари вуьсу, радватта, о, нараса. Индийский сериалаш хьажа мегий бах. Аниме хьажа мегий бах. Давай, Аллах, давай. Брат, и марханаш къобалдеш муха аьлча гӀоле дара боху, и къобалдеш хенахь забарш ешчун положение муха хуьлу боху, йиънарг гай тӀе йолийла бохуш, масала. И забар, и сардам ма бу, да. Проклятие. Ша мархан царна, Ӏибадат царна доьзна долу хӀума муха дийча, цуьнца забарш яр дика дац. Забарш яр дика дац. ТӀаккха и хӀума лардан деза бусалба сага. Ма хуьлла лардан хьажа веза бусалба сага шен дин царна доьзна дерг дуй, масала. Цундела шен ма хуьлла и хӀума лардо цо. ТӀаккха цунах забар ян йиш яц цунна. ТӀаккха цигахь аьлча гӀоле дерг хӀун ду аьлча, цигахь вай нохчийн маттахь вай олуш дерг ала йиш йолуш ду цигахь, Дала марханаш къобалдойла аьлла. ТӀаккха цигахь иза доӀа ду, тӀаккха сахьабашкара деана ду иза: «Такъаббалаллаху минна ва минка, ва минкум салихьал аӀмал». Дала тхоьгара а, шуьгара а Ӏамалш къобалйойла аьлла, олуш хилла аьлла деана сахьабашкара. Цундела иза ала йиш йолуш ду. Муьлхха а хаза дош, муьлхха а дика дош ала йиш йолуш ду цигахь. ДоӀа ду-кх иза. ДоӀа ду иза, АллахӀ Дала къобалдар доьхуш ду. Иза вай маттахь дукха хаза ду-кх иза. Дукха хаза а ду, дукха дика а ду. Цунах забарш йина, иза эрча дехкина. леладан мегар дац, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча, тахана, масалан, хуьлу цхьацца забарш, хӀун яра иза цхьа, 8 марха дарий цигахь, муха яра цигахь? 8 марха. Оха баттахь дара-кх иза, 8 мартан меттан марха а хӀоттийна. Цхьа иштта цхьа хӀуманаш хуьлу, цхьа уьш, цхьанна агӀор, цхьа хьабала пайда боцу хӀуманаш. ТӀаккха забар юй, яций, юхара керстанал дуй, даций бохуш хеттарш хьаоьхуьйту цул тӀаьхьа дуй. Цундела динца доьзна долу хӀума дуй, иза чӀогӀа лардан деза иза. Цунах и забар шен мегар дац, приход четта мегар дац. Аллаху аӀлам. Ассаламу алейкум, марха долуш йолу еа хӀума. Так, иза хилира вай шуна. Так, аттар. Ассаламу алейкум, так, так, бер чӀогӀа доьлхуш хилча цхьацца йолу зудчо газ латийча, цу тӀе туьха тосу боху. Газ латийча, цу тӀе, газ а латийна, цу тӀе туьха тосу боху. Шаьш цхьа дарба до бохуш, и мегаш дуй боху. Бер доьлхуш. А хӀулли дарба? Ца, газ тӀе туьха тосуш ву. Газ тӀе туьха тосуш дуьра хир ю-кх чохь. ХӀора фард ламаз дича, доӀа дан дезий боху. ДоӀа дан деза аьлла хӀума дац, доӀа дан йиш йолуш ду, уьш цхьа Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, ламаз дӀадерзош деана доӀанаш ду, зикарш ду, уьш цу юкъахь доӀа дан, цу юкъахь зикар ду, Делан Элчано, алейхиссалату, ламаз дӀадерзош доьшуш хилла ду. Уьш дешарш суннат ду-кх. Валлаху аӀлам. Ламаз оьцуш хӀумма а деша дезий, ламаз оьцуш хӀумма а деша ца деза. Ламаз оьцуш хӀумма а деша ца деза, волучу хенахь бисмилла доккху дӀадерзича, доӀа до. Валлаху аӀлам. Кхин хӀума дан ца деза. Аллаху аӀлам. Газ тӀе туьха тасар дац? Иза хьуна долу дустарий, кӀурт вахарий, оцу категори хӀума ду, туьха дагадара оцу. Туьха, хӀун олу цунах, туьха, иза оцу, хӀун олура цунах, долу дилар царна лелош хуьлура и туьха. Вуьшта, масалан, и бер доьлхучу хенахь, и цхьа суйвер юкъа доьдуш иза далехь, масалан, бан вай, суйвер юкъа доьдуш далехь, иза мегар дац однозначно. Цхьа бух хила беза цунна, цхьа дарба ду аьлла, бух хила беза-кх цунна. Бух ца хилча, и леладан йиш яц, муха дийча, валлаху аӀлам. Туьха дагайча, удар хир ду. Лелхийта дезаш ду, иза цу тӀаккха лелха санна до цо. Может, какой-то физический, какой-то там, не знаю, эффект даёт. Ну, это физический эффект, или къист кура чу оза ма ду. Да, и бах, аса иштта тайпа. Кура оза аьлла ду, тоха аьлла ду боху. Может, цу тата, тата бохуш, лелхаш кхийрале дӀасацийта бе. Ша уьш цхьа муха олу цунах, цунна тӀехь цхьа, цунах цхьа хӀума ду аьлла, я цунах царна цхьа доьзна цхьа хӀума ду аьлла, хуьлийла и суйвери, хуьлийла иза иштта цхьа кхетамаш эр ду-кх вай. Иштта делахь мегар дац иза. Иза, да, иштта делахь мегар дац, Аллаху аӀлам. Вай даг ца догӀуш хӀума дан дац, газ тӀе туьха таса хьан дагадеана тӀе аьлла да. Газар городской волуш дар ду, хаттар, вуьшта пеш тӀе тосуш дар. Дар дарий? Газ тӀе тосуш дар, обязательно. А, да, пеш тӀе лелха, лелха ду иза бакъдерг аьлча. Хаттар дала, эхь ма хеталаш шуна забар йинера аьлла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дар сан вежарий, Лейлатул Къадр ламаз лаьцна нигат мишта хила деза? Лейлатул Къадр ламаз аьлла, иштта хӀума дац, ният хила деза аьлла. Ша Лейлатул Къадрехьа, цхьа отдельно цу Лейлатул Къадран аьлла ламаз аьлла. Цхьа ша ният долуш хӀума дац де аьлла. Валлаху аӀлам. И Лейлатул Къадр, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Лейлатул Къадрехьа хьайн тахӀажжуд ламазаш дийр ду, хьан терахь ламазаш дийр ду. ТӀаккха и хьайна и Лайлатул Къадр юй хаалахь, Ӏайшату ма дарий, Ӏайшатигара ма дарий хьадис. Хьайна и Лайлатул Къадр юй хаалахь, «Аллахумма иннака Ӏафуввун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанни», олуш доӀа дийр ду-кх, Делан Элчано весет ма дарий. Я АллахӀ, къинхетам беш верг вара хьо, къинхетаме беш верг, къинхетам беш верг вара хьо, гечде суна бохуш. И доӀа дийр ду-кх хьайна. Иза Делан Элчано дина долу весет ду. Вуьшта отдельно цунна, масалан, цхьа ша ламаз, масалан, цхьа кхин билггал ламаз аьлла, хӀума дац, Лайлатул Къадран ламаз аьлла деана хӀума дац хьуна. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сихьр дина долуш, на развод майра чу вогӀу шозза йитина аьлла гича, мегаш вац аьлла. Иза развод лорий боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сихьр дина, развод динехь иза хьекъалехь валехь, иза мо кхетам чуьра ваьлла вацахь, эр ду-кх вай. шен хьекъал долуш, ша дуьйцург хӀун ду хууш иза валехьа, сихьр дара аьлла, развод кхочуш хуьлуш ю. Сихьр дара аьлла, иза юхакхеташ яц. ТӀаккха цунна тӀера жоьпалла вахьадуш дац, саган цхьамма бозбуунчалла дича, цунна тӀера жоьпалла вахьадуш дац адаман тӀера. Цундела цо йина йолу, масалан, цо ца еза аларе, хьо гича мегаш вац аларна, развод хир яц, уьш цо хьо йитинехьа, масалан, юьту аьлла цо хьо йитинехьа, тӀаккха иза кхочуш хир ю, валлаху аӀлам. Бах цо, мама, тӀейо хӀума ю хьоьгахь. Кхин ма йийца, исраф ду и олсуьйр боху. Ду и кхин ма эца. ТӀейо кхин ма эца. ТӀейо йолуш вац, кхин тӀейо хӀума ма эца, исраф ду. Да. Кхин ма эца, да, исраф ду олу боху. Маму, ди аьлла де деза-кх. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха дича тӀейо хӀума яа йолуша, кхачам болуша, сов тӀех хӀуманаш ийяр, оьшуш доцуш, хьашт доцуш ийеш йолу хӀуманаш исраф хила мега. Но ша тӀейо хӀума эца йиш йолуш ю, цхьа а, шиъ а, кхоъ а, мо духар хийца а хуьйцуш лелада эца йиш йолуш ю. Еза дукха сай сов тӀех еза ерг исраф хир ду, дукха сов тӀех ерг исраф хир ду. Оьшуш йоцуш оьцуш ерг, хьашт доцуш оьцуш ерг исраф хир ду. Цунаха, иштта бохуш цо иза далехьа, иза исраф хир ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Если женская комната аэропорта камеры, то как тахарат брать, или лучше подождать до зухра вместе почитать, поездка вынужденная была? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Женский тахарат чохь камера хила ма ца хуьлура обычно, камера. Аэропорт. Хьо ламаз ийсар. Ламаз уьйчу йолу меттиг чохь. Ламаз де. Ца хас, ну, аэропортехь нисъелла боху цо, да, зухра тӀе оза ша боху цо, подождать до зухра боху цо. До зухра, короче, муха, Ӏуьйра ламаз хир ду, дӀадохуьйтуш дерг. Ӏуьйра ламаз дӀадохуьйтуш йолуш ма яц. Вуьшта, зударий метте, ламаз оьцучу меттехь, даже вообще ламаз оьцучу меттехь утренний намаз бац. Ламаз оьцучу меттехь хила ма ца хуьлура и камераш. Аллаху аӀлам. ТӀаккха цигахь камера елахь, яцахь, ламаз ца оьцуш Ӏийла йиш яц, хьан муха дийча. Ламаз ца оьцуш Ӏийла йиш яц. ТӀаккха и дӀататта йиш яц хьан тӀаккха. Масалан, цигахь ламаз, камера яра аьлла, ламаз ца оьцуш хьо ахьа, тема дан деза, хьан муха дийча. Тема дан деза. Тема а дина, масалан, то есть хила йила дан йиш йоцуш, хьан хьал далехь боху вай, масалан, камера йолуш, цхьа боьрша стаг тӀе хьоьжуш, хьоьга ламаз эца меттиг яц хьан цигахь, масалан. Иштта меттехь ламаз ца оьцуш Ӏийла йиш яц, ламаз дагӀийта йиш яц. Иштта меттехь тема дан, масалан, хи ду хьоьгахь, хила йила дан йиш яц хьан. Иштта меттехь хьо ламаз тема а дина, ламаз эца йиш йо. Тема а дина, ламаз эца а эцна. Тема дар бохург ду, лаьтта ши куьг тоьхна, вовшах хьаькхна, юьхь тӀе хьаькхна, хьан чу оьду ламаз доккха. Валлаху аӀлам. Хьан олий, Аллах цунах лаьцна. ТӀетуха медицинский колледж деша езаш юй сан и группехь цхьа жима кхо кӀант бен вац боху. Жима кхо кӀант вац. Цхьа жима кхо кӀант. Колледжехь жима кхо кӀант хӀун деш ву? Колледж колча кхайкхаш хӀума дӀахуьлуш яц. Ю. Схьаийта хьан? Хаза дуьйцу ахь. КӀенташ. ХӀа. Хаттар де аьлла йолуш. ХӀа. Масала, марха ду. И марха даста 10-15 минот йиссайте, хӀинца зударий ламаз духу цунна. ХӀа. Ламазан цӀенца болу 10-15 минот йиссайте даста. ТӀаккха юхакхаба дезаш хилий марха? Хуьлу, юхакхаба дезаш хила, цхьа минот хьалха азан далале цунна и марха доьхнехь, марха духуш ма дуй цунна. Ламаз духарца цхьаьна марха духуш ду цунна. Ткъа и марха тӀекхаба дезаш хуьлу-кх цунна. Валлаху аӀлам. Шен марха кхабарна ял ма хир ю цунна, уьш ша цӀена йолчу хенахь марха кхабар. Вуьшта марха тӀекхаба деза цунна, марха тӀекхаба деза, хӀунда аьлча малх чу бузале цхьа минот хьалха цунна ламаз духахь, марха тӀекхаба деза цунна. Валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали, марха къобалдеш забарх лаьцна хаттар ду. И вай цхьана турпалхочо забар еш аьлла дешнаш дара, ца кхаьбчун, хьайти маъаш йолий. Узкий тобанна юкъе а вуьйцург мила хууш болу, хьайн цхьа жамаӀат юкъе. Ваьшна иштта забар хӀокхунна хилийта цунна. Хьайн оцу турпалхочун болуш беза ма. ХӀа. И забар ма хӀора шарахь шамил вац, баса, Лаьа а ца лаьа, ва? Мила ву бо? Больница да ву, ша ца. Так, кху тӀехь дӀаерзий вай тӀаккха, энти? Ну, за динца забар ярам дац иза? Да, это прямой. Динах кхаьдар хӀума дац цигахь? Не, динах кхаьрча, иштта ма дац иза, динах кхаьрча дац, ша и поздравление. Поздравление, мархана. Насколько это поздравление? Да, да, поздравление или это проклятие? Цунаха. Да, хас, ма, бой. Цунах. Тхо, хӀинца. Хьо ши 10 минот ца йисна? Марх. Дастаргахь се вай яьлла ду кхойга лерина. Марх даста дика дийза. Марх даста дика дийза, азар, важе хекин, ву чу хуза, да, адам вец ду. Так, газету дай, шун пока.